Kami ini lagi di puskesmas guys. Lagi di mana bang? Lagi di puskesmas. Lagi puskesmas guys. Ini Mama Herpan guys. Pada batuk pilek semua guys, sama adik bayi, Aku sama abang Charles kan, batuk pilek kan, gara-gara suka makan coklat, karena suka minum air es kan. Makanya guys jangan minum makanan coklat ya guys, sama minum air es ya guys, jadi batuk pilek guys. Apalagi cuaca nggak mendukung ya guys, hujan terus. Udah guys, ada guys, jalan. enggak mau.